Y ayer les informábamos del aterrizaje forzoso de un helicóptero de la Fuerza Aérea Paraguaya. Ahora les mostraremos imágenes del momento de la caída de la aeronave. Este es el momento en que el helicóptero cae de golpe y minutos después los ocupantes logran salir. Ocurrió cerca de las 16:30 de este martes. El helicóptero de la Fuerza Aérea Paraguaya estaba al mando del capitán Hernán Javier Torales y llevaba a otras 3 personas cuando, tras sufrir un aparente desperfecto en el motor, tuvo que realizar un aterrizaje de emergencia fuera de la pista central del Aeropuerto Internacional Silvio Pettirossi. Se declaró en emergencia por una pérdida de potencia en el motor y la intención era que alcanzara nuevamente la base de Ñuguazú, pero finalmente aterrizó, vamos a decirle, en el predio de la fuerza de Silvio Pettirossi. Inmediatamente se activó el plan de emergencia, fueron asistidos por el equipo de bomberos, departamento médico, y mirando la máquina realmente el piloto tuvo la pericia, vamos a decirle, para manejar y dominar un helicóptero tan pesado para que pueda llegar a tierra, vamos a decirle, salvando la vida de ellos. Por fortuna, no hubo heridos graves, aunque la aeronave sí sufrió averías debido al impacto.